Quand tu retournes au village où tous tes ancêtres sont nés, ne revois pas d'un œil volage ces endroits presque abandonnés. La vieille maison décrépite, pour toi, prend un air de printemps, et son pauvre vieux cœur palpite des vrais bonheurs de l'ancien temps. Chacun des pas que vers la porte tu fais pour atteindre le seuil, à la vieille demeure apporte un peu de gaieté dans son deuil. Dans la maison de ton enfance, tu ne pourrais pas sans remords, tu ne pourrais pas sans offense ne pas tout souvenir des morts. Que de silence et de mystère. Voici la porte aux gonds noircis. Voici la table héréditaire où tous les tiens se sont assis. Dans la chambre modeste et sombre, voici la couchette de bois où la nuit étendit son ombre sur eux. Pour la dernière fois, voici, dans ses teintes foncées, l'horloge qui sonne toujours. Toutes ces choses effacées portent l'empreinte de leur jour. Des cheveux blancs ornant sa tempe, ta mère dans ce coin, sans bruit. Reprisait le soir sous la lampe et cousait bien tard dans la nuit. Lorsque la nuit, tissant sa trame, venait dans l'ombre tournoyer, ta mère, ange aux traits d'une femme, veillait sur son humble foyer. Quand tu retournes au village où tous tes ancêtres sont nés, ne revois pas d'un œil volage ces endroits presque abandonnés. Évoque, dans ton allégresse, la figure des disparus et reconnais avec tendresse l'ombre de ceux qui ne sont plus.